Papangakku, terus ada teman-teman lebihku, Bapak Kepala Desa yang saya hormati dan saya muliakan. Sininna papangakku, teman-teman lebihku, sila-sila malebbiku, pangantara'na botting buranewe yang saya hormati dan saya muliakan. Tasukkuru maraja lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, nato pada engka tarakka mabbakasa pole ri bola tudangenna botting buranewe. Tuttu salompe uddani mattekka ri sefa-sefa minasa, mola allete paddanuang makkatenni ri welarung teppettu. Maddampe masenga ri tana salamakenna botting makkunraie. Pura pasiruttui tongkona bunga rosi tepu tabbakae, na kurang lebih jam 10 lewat. Tana podoi alena kedua mempelai mancaji keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Tana podo sininna pangantarana botting buranewe. Narenreng manengngi parakusanna sininna anak darana laloi lettu ko matana bonto penne. Tana podo sininna anak darewe. Tadenna toi manu-manu parakusanna natuju lalo jama-jamanna sininna kalloloewe. Anak dara nakallolo sikanengeng memengngi. Namoni janda tagantung, kota tongkami belum mata pada sunna lo yase. Jangan tuh jadi. Hari ini merupakan hari yang penuh dengan kebahagiaan. Ya, ya. Mana tuh ya perlu, ada yang perlu. Ya. Hari ini merupakan hari kebahagiaan. Maka dari itu, mari kita senantiasa bersalawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang mancaji akkacuereng ri maneng kepada salama ri lino, matti Rasul murina Puang Allah Ta'ala. Insyaallah pada runtu matti matu syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasul murina Puang Allah Ta'ala. Sininna teman-teman malebbiku, sila-sila malebbiku yang saya hormati. Sitongenna maweweka, naekia mabbicara riolo alebbirenna utamana alena kedua mempelai. Nasaba maka yakin dan percaya lebih napahami alena kedua mempelai daripada alena to mabbicara ini. Naekia marellui wedding motu kapang riala, engka motu kapang silappa dua lappa. Mancaji mapparengngerang, narimakkuannaro aja kita yewe to tettongnge riolota mabbicara. Mammuare ro paddisseng agamana, sarekkuammengngi engka tala, amuni silappa, dua lappa, kono mabbarakka mi Puang Allahu Ta'ala. Amin. Alhamdulillah, iyaro idi sininna anak dareku ewe he, pada lono memang ala barakka masiga. Engkani mani alena kedua mempelai sungguh luar biasa dengan penuh kebahagiaan. Sama ya sedih lo cinta toh. Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, oh, menyamakini nawa mutini. Onna nabacangekki alena ustazta, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun." Ri siddiwe tanra-tanra kuasanna Puang Allah Ta'ala, pada engka maneng ko tu mennang, napalebbi-lebbinengeng, sarekkuammengngi napada engka monro, napassau kininnawa namanyameng nyawa peneddimmu. Ajjaleng jodoh pura natoro Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, Pak Mas'ud nalolongenni yasengnge Zainab. Insyaallah Pak Mas'ud massauni nasaba naruttuni Zainab. Jangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betul, Pak? Kado ya. Ko maksudnya asal engka burane kojo-kojo malino ya tu. Iya. Tama toto lena. Pokokna Pak Mas'ud, aja lalo musia-siakangi, magello manenni lalengnge, maccengnge, akko ere bapakmu lokko dori awe, maccengnge lokko magello manenni lalengnge. Maka dari itu jangan pusing, ko barang wekka pitu naele. Wah. Ah, bara-bara marenneng. Jamaah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi teman-teman benene, Pak magai, tolong manyameng-nyameng. Tidak mau, Pak, maka dia Allah Ta'ala. Menurut naso, yang naso yang mungkin nawang dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, iyaro idi bawa botting makkunraie, pahangi. Maka engka tu kekuranganna lakkaitta, engka tu kekuranganna bainetta. Saling memahamilah, insya Allah jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuaga na tawede, Pak, namuaga na tawede, Bu. Ai, maka na tore, maka na tawede. Hukum paga na sengngi rewe. Aga sidi bang akkattata ri orennunna Puang Allah Ta'ala. Asal ri orennunna Puang Allah Ta'ala yakkattai, insya Allah nanissa Puang Allah Ta'ala gelota. Ustaz, nune mogang kanaku. Jangan ragu, jangan bimbang. Eh, bungi, eh, bungi. Lanrongi, lanrongi. Insya Allah. Tidak ada yang tidak bisa. Iya. Saya pun, nasab Allah Ta'ala. Terjadi maka terjadi. Cocok, cocok itu. Tapi, semua kurang tepat, ya. Demi Allah. Oke, ya, pura maccarama ko Belawa, jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Macocoani kasi umurna. Bahkan sudah divonis oleh dokter. Bahkan dia Lalenna engka anakna jamaah rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena memang dari usia 4 tahun nabaca yewe bawa paddoang sidappa yewe. Alhamdulillah engka anakna. Nundana pema lo belawa. Akko bobi awana pawe naluppai ka dena mana kokko nggak iya lo makkunna taruh. Weh, Pak Ustaz, mabalaka ladde itu paddoang. Aga ero bana baca nasaba tattong baca Pak Ustaz sibawa donge. Wa dua-duaini sibawa bapakna Pak Ustaz. Kada kaya magai maro tabaca. Nasi iya maro makkada, "Rabbi habli minas sholihin." Kalau dibaca mi ero, alhamdulillah engka anakna. Aga naseng, engka ni noreng makkalolo ko boleh. Alhamdulillah. Insyaallah. Jadi pertama, aja sana anak jolo makkalolo, pakkalolo jalo pi masuk. Gellona tu, gellona tu botting parrewe. Makkunraie engka matu pammasu lesu pole pallaunna. Apa wita sabbara ladde wita pammasu aja lalo kasi tanoko-noko. Apa ko pammasunna noko iya tu mesti nyawa. Iya main rahmatan Allah, masa pasti bikina ko boleh mappallaung. Bacangi salawat lolo maki apa lah? Lolo maki apa lah? Liwi pammasu namu de nasuraki aji di. Pasa-pasa bitina. Salatullah, salamullah. Bitina mubasa laing e makeddo. Selesaikan. Selesaikan. Tes dulu, Bapak. Tes, tes, tes. Pokoknya lima ronde. Makeddo, Pak. Cawa botting e, kawan, cawa botting e. Bukan main. Bosoi. Bosoi. Sitonganna mesti nyawa. Lagi mesti nyawa. Wih, apa sih tahu? Monri stase. Ya, subhanahu wa ta'ala. Itulah yang namanya jodoh, bukan atur, bukan Allah Ta'ala. Kemudian ya Rabbi ini botting buranewe, tapi jangan dapet. Apa dengan apa? Aja tapoji subu buriatta. Alamanani baineta, istri yang mengatur keuangan. Kedua, kedua, aja lalo tamajappa ruko makkunrai. Macena ko benena paddirinna, tapi insyaallah ko wita pammasu, insyaallah. Dena nagasai makkunrai. Jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toli lo, toli neba mani ele-ele. Jamaah rahmat Allah. Waseng ele-ele majigo, alena majigo. Jamaah rahmat Allah. Ya, oke. Aja. Allah to, aja tuh sih. Tau majilina. Jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabbuto biar lo. Jamaah rahmat Allah. Kemudian anak botting makkunraie, makkada anakna, tapi dena magaga. Botting makkunraie, aja lalo kasi tanang-tanang lakketta. Iyaro idi makkunrai ko loki nanna-nanna lakketta, tama kasimpa ri ngarata ri Puang Allah Ta'ala. Mabusuki ko lakketta, namo bauna suruga de to tule memang. Iya, tolong aja. Iya. Pamakai lakketta tanggung jawab dunia dan akhirat. Lakketta tanggung jawab di surga. Di atas meja. Loki noko-noko lakketta, makasih pada ngarata ri Puang Allah Ta'ala. Temmakara tamaso, temmakara bosi-bosi. Jokka maggalu, naira bojo, na bitto ula boy, dan lain sebagainya. Jokka maggalu, nenreki bolewe, bali kesso, bosi-bosi, jangan ramata. Lisu toi lo menokoi. Wih, asal engka makkunrai mabusu ko lakkainna pura de, namita parempanya. Matanra matu tu makkunrai napoji nanna lakkainna. Asal maniwi timunna manenna ya tu. Dolo apa engka siddi riwayat makkeda, kasi di riwayat makkeda nigi-nigi to mallubenengeng. Sitangnga ibadah mallubenengeng. Iya tu wettu sitangngana turungngi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala ko tudu e, wettu mallubenengeng. Maka dari itu, giliki gare mita. Ya. Gili toki cedde gare. Wah. Oh, cari kasi matana iteppo. Nah, ya, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua, nigi-nigi to mallubenengeng sikatanni lima, pada saat itu digugurkan dosa-dosanya di antara keduanya. Tapi kere, Iya. Sama dengan apa dia lima. Iya, iya. Takutani kaya lima. Biasa ya, biasa ya. Iya, iya, iya. Magana pada limanna, Pak. Alusu ka makaroba. Alusu. Makin lengket, apa sakit? Alhamdulillah, jadi ni makkarawana Pak Ustaz. Apa utambai arona makkarawa yase. Simoji ni botting. Jangan aja na waktu mulu malolo luar biasa mesramu. Waktu nasi cewek, oh, si gande motor, oh, palupa, oh, sisanna siala, ya katanya kau laki. Ini jadi mana? Anak tidak kono-kono. Kesana kono-kono, asal kau ada benengan. Toi masalah lewuran ya, berarti tadi mawadana lebih benengan. undangan acara, undang apa nih, Bang? Luar biasa ini. Inilah yang tender saya ke sini. Angelina, 5 juta bayar aku kue. Mama, jangan sama terus. Kan kaki bangsa aku aja masuli. Pada undang aku di Jakarta. Jangan semangat. Mudah-mudahan kita menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Kamaneng kapa ada aku tappa salah, tapi dia nggak gampang. Tapi kesing sempajang lima waktu tak, insya Allah, kajami Puang Allah Ta'ala amat takkatai. Siba tongengki, siba masing-masing, namoni tu kaju lare, kami tarasi anre, neko kasiamu ama umma, insya Allah. Sidi bakuncinna, aja tuli mengkalinga ada saliweng jaman rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iko tuli mengkalinga ada saliweng, iyanatu magangkana akhirnya tuli masola ki jaman rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita berdoa bersama-sama untuk kedua mempelai dan untuk kita semua yang hadir di tempat ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Idi Puang pancaji langi pitu susunge tappake aliri. Idi Puang pancaji linoewe tappake paggattung. Aja kasi Puang tapassarangeng alena duaewe botting turu pekkoga dua kalimat syahadat de nengka napura nasara-sarang. Nyawa lawe kuburu pappassarangnge. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, tawerengngi kasi Puang alena kedua mempelai, wija-wija yang soleh soleha, tapabelai kasi Puang pole riasengnge akasiasingeng. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, tapalombongeng manengngi kasi Puang dalle'na sininna atatta ihadere'e ko lalenna onrongnge. Tapabelai manengki kasi Puang pole riasengnge abala, tapabelai manengki kasi Puang pole riasengnge lasa-lasa, lasa de'ni rulle mpawa. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kammaneng engka atatta malasa ri lalenna onrongnge. Iyarega sumpulolona, taggareng kasi palasana, tapancajing ari sesena asabbarakeng napappalolo dosa-dosana. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillah. Sininna papangakku, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku yang saya hormati. Kamaneng kadaku tappa sala, aja tatiwireng lisu atassalangekku, tasappiaka ri sanna-sanna kaderata, tasellureng ri awana tudangetta, senga kasi mata jaru, bali senga tommi kasi hukureng lino. Urapa memang kasi aleku galongko, namuni galongko ngana riko to mapanreki mitteka. Wedding matu riala pabboso na madising to malasewe. Billahi fi sabilil haq, fal nun wal qalamu ma yasturun, fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.